Solmed junto al deporte motor. Seguimos con más protagonistas de lo que dejó esta segunda fecha en La Rioja. Mientras nos preparamos para la tercera, decimos que en MX2 ganó Ramiro López de Córdoba, segundo Andrés Sánchez de Córdoba, tercero Felipe García de San Luis, cuarto Adolfo Escaglioni de La Rioja. Luego en la categoría Open B se quedó con el triunfo Leandro Segovia de San Juan, segundo Facundo Sierra Alta de Catamarca. Vemos y escuchamos a Luciano Riggi. Te vi antes de la segunda manga y te dije, si largas bien, lo podés ganar. Y te quedaste con el triunfo. Bueno, buenas tardes a todos. La verdad que muy contento, sí, tomando un poquito tus palabras, pero nada, la verdad que me gustó, volvimos acá a La Rioja, volvimos a la tierra que me gusta, es un lugar que también siento muy querido por la gente de acá, que también yo los aprecio mucho, la verdad que muy contento de la pista se presentó en unas condiciones increíbles, bien húmeda, que es lo que le falta, una condición de suelo distinta a lo que estamos acostumbrados acá, porque bueno, le han puesto un poquito más de arena, pero eso me gusta también, me gustan las dos cosas, la arena, me gusta la piedra, así que muy contento. La primera manga por una bandera roja, bueno, no pude avanzar mucho, y la segunda manga, bueno, me pude quedar con el primer puesto, pude aprovechar una ocasión ahí de la pelea que estaba en la punta, los dos primeros, y bueno, me pude lanzar ahí, hacer un 2x1, gracias a Dios, y clavamos una buena manga, con buen ritmo y bueno, con una buena mirada para lo que es el Nacional. Como bien decía, una remontada muy buena porque aprovechaste la pelea de arco con toro y lo pasaste en un lugar encima que no lo vio nadie. Exacto. Sí, fue en la parte del fondo. La verdad que pude aprovechar una línea que estaba haciendo bastante rápida, que me gustó. Y bueno, me sentía cómodo, se nota. Y pude aprovechar ese 2x1 y pasar a los dos chicos y quedarme con la manga. ¿Cuánto sirve esto para el Nacional? La verdad que mucho. La verdad que muy agradecido a toda la gente que hizo lo posible para que yo esté acá. Y bueno, acá estoy corriendo con un 450 MX1, pero para Nacional voy con MX2, la 250 que me brinda Julio Messer, Husqvarna Argentina. Y bueno, sirve muchísimo porque ya tenemos otra visión, tenemos otra expectativa y vamos súper positivo para lo que es el argentino. ¿Dedicado a quién? Esto, bueno, va dedicado a toda mi familia, a la gente que me apoya, a Miguel Urfalián, la familia Urfalián, que es una de las personas que aprecio mucho, que me quiere y bueno, que me tiene acá como una familia más. Estoy en el equipo de ellos para lo que son estas carreras y bueno, muy agradecido de esto, el apoyo que me brinda en todas las oportunidades y hasta en todo momento de mi vida. Me apoya, así que muy agradecido a ellos, a la familia Urfalián, su equipo que me tiene muy atendido y bueno, a toda la gente que hace lo posible para esto, lo que es Radical, Buenos Aires Parts, de North Star, Husqvarna Argentina, Julio Messer, el equipo Messer, a Troncoso, toda la organización de acá del NOA y bueno, Axo Argentina, JT, X-Brand, Alpine Star y cada persona que hace lo posible. Muchas gracias a todos ustedes. Saludos. Chediac Mecánica en general. Servicio a camionetas 4x4 y utilitarios. Transmisiones, diagnóstico de fallas, mecánica ligera, diagnóstico computarizado, tren delantero, suspensión deportiva. Service auto de competición y alta gama. Chediac Mecánica en general de Marcelo Chediac. Castelli y San Juan. Horario de 8 a 20. San Miguel de Tucumán.